Caum wb thiab hnub no wb niam tub tuaj taj laj na. Taj laj no mas noob coob tiag tiag li os kuv cov phooj ywg. Tuaj kuv cov khoom taj laj li ntawd na, tus Suav pem, tus no wb cov liab liab sawv pem no na, tus tswv taj laj no na. Tam no taj laj coob tiag tiag na. Cov no yog khaub ncaws maj daum cov no. Ris tsho zoo nkauj tiag, khau mas zoo nkauj tshaj plaws. Peb los noj thaum thaub me a, tau kim los yuav kam, tsis pom niam tais lawv tuaj li as. Tais lawv tuaj. Yog kuv coj tus hwv koj tuaj. Pom niam tais lawv tuaj li, lawv yuav tuaj muag khoom tuaj li as. Tiag, Hmoob coob tshaj plaws li. Hnub no mas lawv yuav ris tsho sov nkaus hnub. Mv phab na khaij no dawm. Pheej hab npub diav na, npub diav ces mas npeej hauv. Saib hauv taj laj muag khoom noj no los coob tiag tiag li thiab. Coj nej tuaj ncig taj laj na. Tais neb tuaj taj laj thiab los? Tuaj muag dab tsi muag? Muag pob kws muag. Tsis tuaj mas. Tsis tuaj muag. Wb tuaj laij os. Tuaj laij ua si laij saib puas muaj lawv coj qaib tuaj muag, wb yuav ob tug qaib na tham muag. Tes na, cas tsis pom lawv tuaj na. Ces ntsis zom li zog saum no saib puas muaj. Ib pliag tso. Pliag tso. Tseem ua. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ ແມ່ສ່ຽວ? ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ບໍ່ເຄີຍກິນເດ້. ຮະ? ຊອກອາ. Tas zaws, tej khoom twb tas zaws, twb ntshai zaws lawm. ມື້ດຽວເນີ. ເອີ ຢາກໄດ້ໂຕເຮົາ ຢາກໄດ້ມັນບໍ່ມີແນ່. ເອີ ນ້ອງຫົວເຜົາ ນ້ອງຫົວເຈົ້າເລີຍເຕະຕົ້ນເນາະ ມະພ້າວໄຂ່ໜ້ອຍເດີ ມະພ້າວນະ. ໂຕນາຕາແມ່ຕະຫຼາດຕາຍເນາະ. ນາຈົງຊາເລີຍ. ໃສ່ໄປນະ ໃສ່ໄປນະ. ໂອ້ ຢູ່ມືຢູ່ ຢູ່ພໍເກໃຫ້ມັນເອົາ ໄປນະ ໄປນະ ແມ່ເໝາະ. ຢູ່ເພລາເນາະ ສີ. ໄດ້ຂອງເດີ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ຄູ່ເທົ່າໃດ? ແມ່ສ່ຽວ ອັນນີ້ຄູ່ເທົ່າໃດ? ຄູ່ 10. ເອົາຮອດສາມຄູ່ກໍ 25,000. ເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍສາມຄູ່ 25. ໃຊ່ຢູ່ ຜັກກາດ ອັນນີ້ຜັກກາດປົນກັນກັບຜັກກາດໂມກ ກາດເງິນ ກາດຂິວ ແຕ່ກາດໂມກຫຼາຍ. 10 ຄູ່ ຖົງ 10 ສາມຖົງ 25. ແລ້ວກໍບໍ່ຢູ່ ໂຕນ້ອຍເດ້ ຄືກັນ ບ້າລາຄາຄືດຽວ ໂຕນ້ອຍກໍພຽງຄືກັນ. ເຮົາຕີລວດ ເຮົາເປັນຖົງ ເປັນຖົງ ເຮົາກໍເລີຍມາຂາຍແບບນີ້. ອັນນີ້ເດ້ຄູ່ເທົ່າໃດ? ອັນນີ້ກໍຄູ່ 10. 25,000. ແລ້ວກໍເອົາຫົກຄູ່ 50 ແລ້ວກໍແລ້ວ. ແມ່ນ ຄູ່ 10 ອັນນີ້ ສອງຄູ່ 15 ບໍ່ໄດ້ ນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ ຊິເອົາສອງຄູ່ 15 ນະ. ອັນນີ້ແຕ່ເອົາສາມຄູ່ລະ 25 ນີ້ໄດ້. ສາມຄູ່ ເດີ ກູຢາກເທົ່າກັນນະ ຢາກກໍມາອຸກອລີ. ອັນນີ້ກາດຕີນໝີ ກາດຕີນໝີ ໂອ້ ຖົງ 10. ໄດ້ຊື້ເຈົ້າອືນອນເອີ ເຮົາຢູ່ຂອງໄດ້ເຈົ້າອືນນະ ໄດ້ຍົງໃນຫຼືຈະໄປເອົາຊິນຈີ 5,000 ກໍເອົາເຍອະ.